Lamkai ho hi chu. Aban ban hung kiti le chu khu mun a hi. Hiche ka umna mun. Apa khat ka umna chu JB school chu headmaster pu koma kache. Ai haosa koma kache le ko pu le hilai mun a ho ana kibol in. Hiche phat na chu, hiche okay phat na ka amahon ahin pu a chu JB mun a ka hung lhung uva. Ahita chu ima jouse kin chu ana kibol lha hi. Hiche hi. Pathen in eilungsetna, eihin mapuina khat chu ahi. Ama hi aumna hi, hilai, ikikhopnau mun ahin, ngailut umtah, pa, pu, Lal, imun a hi um ahi. Ahivang a chu hilang kei apa hina mun a chu ana kibol hi. Tuni nikho a hilai mun a ikikhop khom hi, i tampi le. Aji toh, agenna, an nehna, ahinkho manna mun ahitah jeh a chu. In bahara kipe henlang, ga um henlang ti toh umna mun hi a chu. Akinchaina ve ama jong alha amonna ding, chule aji jong ijakai lungmonna anei ve theina ding le, chule, hiche kinchaina jong hitai, mi jouse a ding ti, a in mun hi kibol hen ti chu, in neipa na in apanpi na thu, ju ya ti lai na, ya kinchaina chu kibol ti, in hethem pi ding, kahung taona hi chu mi tamtah, kibolna, akin ni a, ama lung umlouna mun a kibol ding a chu, hiche chu, eiseipeh na jong le, tunia khom jouse nahetpi ding chu, hilai mun a hi, ama, ahinkho manna mun ahi toh, an neh tui donna mun, hilai mun kibol e ti chu, amasapen in kaga seiphong nom in, hiti chu hin tin, Pu Paonem pen hi Arunachal a um in. Ama naopa hung in, Zemlen Vahting te mo. Hiche hi anaopa hin. Ama hi tunia lemna thusei ding hin naopa hi a ka u pau kaseisah u tan chu. Kaga kiphonna ka u pau alen pen. Chate hin chule ka u nu khat um in langa ding khu ka u alen pen. Aloinu hin. Hilai a, ani channa ga ding te no ma khu, ahin. Namu thei, mu thei diu lou, kimu tapon te na. Hichu chu ama ko hin ka nu na lang, le chi ni ma chi chi. Ka u le te ni chi thang nam, o, la te ina ta tha ko hi ta. Aloinu hi kin, ama jong ga da ma mo nga kom ko ni. Hilanga ka kin sai mo na ko in bara ma hin. Aphatai to tan chu. Ahin, abana chu hile. Tua hilai a tuni thopna pau chu hin, athopna pau, a u pau, a u pau Thangkhen ga ding ti, chu hi a u pau hi achunga pang, achunga ta chu hi ne. Chule a u nu chu, aloinu chu ga kiphon da tan te chu, hiti chun api pin ga kiphon tan te, abana tua umlou pa, amol le me ta. Ama noi a hi mi khat, Joseph mai. Joseph numa, num lang ti. Hila kikhop kin inei u hin, kin a hi um soh kei diu hin mi, insung mite. Hung hung lang. Mi kinung hei jong le, ahahsa lang a hung ding o. Hilang lang hung lang. Ama hi tunia kin, eikhom pau, Amulim pa, anoiya hi. Ama hi, BSF hi. Tua hi. Hoilai na post ni. Assam mun, Assam chu la state ya na, amun chu hilai. Dhubri. Dhubri kiti jong kiti kha hilai mun a chu posting lai ne. Hilai chu um ahi ne cha. A upa umlouna chunga hin ta le jan hi. Akin ni vang chan lap na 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 kilom in na. Hiti chu kalsuh hiti a naopa chu hi ne. Abana kei noiya pa hi phunga a pang hin, Kangchup Geljang phunga a duty bol a pang hi chun, chun khular ngai. Chun, ngona, mi hop, ga ki sang te, insung, mi koi koi, mi ga, kong do ta mai. Ila ngo, mi hop nu mu te ni. Ama hi achapa ahin, apa hi phunga a pang ahin. Ama hi, ana toh hi ga sei a le. Ipi ti ta ama hi. Ipi ta ama na toh. VDF hin, tina cha toh hin he. Ka noiya pan pasal khat bou nei hin. Kei, am noi kina pa te le. Ama jong phunga a pang hin, achapa hi, hoilai ha, Andhra Pradesh a company na atoh hin. Achapa neopa hi, Selen Lalhungai. Nao pen, aneopa hung, aneopen pa hi hung lou le kilom e. Chuchu adam nalai chang ka ga kiphon hin tin. Hiche chu ga het thei diu a. Ka ga phondoh chu, hichan chu tante na. Keiin ka ga lunggel in, koima jong umlou dan, gal le tol sung ahi toh. U le nao koima jong hung nom ponte kati ahi. Ti lunglut ni a tin mi tamtah hung in ahile, ka lung akipah, ka lungthim sung kakipah. Keiho, mi mo tah, thusei them jong ka um pouve, mi loh lol jeng, ka chate kei, ei kilo so kei in, thusei thei la um pouvin, ima ngaito thei la um pouvin, keima ka thusei thei lou. Ani tah sei in kati jong le, mi lunglhaina, mi lunghanna, bep kisei thei bep seu khu hin khu kana mang. Ite ma jong athi na jong chu ka ga houlim nom he jeng in, ahivangin ken cha chu ka houlim nom chu ahile. Koi tabang. Tua pat kile da kile lou dam. Ka chapa dunga, vat le thang ipi ham khat ana la a, khat chung khat koma ana la jong le, kei koma na hin sei ti he ti hi, ka ga sei nom in ahile tuni hin ka hin sei he. Mi hi ka ga gel a ka hile, lhagao lama ahal then, athanom then, Pathen ahe thei uvin, genthei chaga khotona a min hi pan ala thei. Ka jachatna ding, ka maimohna ding tamtah hi, kipana in ka lungthim aum in. Tuni jong, sopi, loi le gol te ho mi jouse hi, khosung mi hi jong le, lai, Motbung khosung hi jong le, koima jong ka hepon, ka te ka het jong, ken ka het jong, tia te ka chop gom gom uva. Ka hin pha, min pha hin. Ahivangin, gel sanga phajo le hoijo in, mi ahung kikhom thei jeh in, ka kipah behseh in Pathen ka thangvah e, nangho jal in. Hiti chun, lungsetna hepina, mi khotona, eipeh uva. Pathen in mite, genthei na hen lang puidouna hi jong le, kikah hu ding le, lunghel puidou kihu thei chi a ta hi. Nute hin, chapang ho hin, le, mipa te hin, nei ngailutna ho hi ka ga gel a hile, ka kipah behseh in, avel vel in, nangho jal in Pa Pathen ka thangvah in ahi. Ka sei ding kilom jong chu ka sei thei pon. Ka lungthim hi, ahat mo. Mun chom chom a um ka sopi, jeng ka sopi jeng hi din. Mun chom a um jong ka het ken ka het lou jong. Nahon jong kei jong eihe pouvin natin, ka chapate jal a, ka moute jal a, mi hijat hon hung kikhop hi, ka kipah behseh, kipah thu seilou ka nom pon, ka het kham kham a kahin sei tante, keima phat hi tante, ka kipah. Tuhin maicham kahin sem nom in, hung kikhom jousen, lunglut tah a, Pathen a dinga, ka hatlouna, ka lhahsamnau, ka gentheinau, ka kanau, thilhul la, pan hung lah peh in ka kipah in ken jong maicham ka chapa chunga maicham kahin sem in ahi. Sahoi toh, maicham toh. Avel hung ding kit ing kati. Ka houlim nau hi chapche jeng jong neo neo hin, alah hi, alah dan hi na thempi un lang. Hiche ka kin chungchang thu hi, ahung kipat a pat a hi, tuni chan gei a hi, keiho dinga hi, kipa thusei jeng hi ngai ahin. Hijongle, abi a mi jouse chunga kisei jou hijongle, alou thei lou. Phon lou a kho, sei lou a kho, phephat kan phon doh nom e. Ijou a phephat kan sei tan. Ijou a ka chapau ahung bei bei a. Phone hin kibol a chu, hoilai kahin jot itam ti lungkim genthei hesoh kathoh lai tah chu, hilai a, hiche, ka monu, anaonu, ateh pule. Toh atupa hi toh kei toh kakihou ahin. Kakihou le, lungthim akondoh talou le a chu Pathen in kalungkon ahung chih pam te le. Tua, kiti dam Committee on Tribal Union General Secretary pu hi. Hilai hi kiche le in jouse hi, lampi hung pen ta inte ti chu kalungthim uva um ahi. Hiche dungjui a ban a kahung cheu le. Tuni chan dia hi, ka chungchang thu hi, Pathen lungset in, haosa ho lungset kapu kachan nau, houbung mi ho lungset kachan nau, veng ho lungset kachan nau, jouse lungset kachan nau, sima sim jou ahipon. Seitho dinga chu sim jou le hi kithopi nau hi. Ami jousen abol thei, atoh thei, jan khang jan a kitoh khop a, hoilang ipi a jing sun a jong, kipa um tah, kihe phalou, keiho langa kihe pha ji lou. Hiche tu le be hon ahin ngaito chan a ban hung kibol doh ji. Song, akivuina song chunga hi, song hi kakitun hi, ahi tia mang lou thil khat hi. Thil pha thil loupi tah, kipa um tah hiche ho jong hi. Tampi tah chule, cha i hon peh u thing hin tu ho, ahilou vale cha chom chom, tampi tah i kithopi ho hi. Ani chang vale le, amaho jouse chunga chu, kipa thu kisei jou lou hi, ati le haosa ho hin. Haosa hon eingailut eikhoto dan chu, ichan gei chang e tu ja tampi tah sei jou lou hi. Haosa pu nei lungsetna, haosa natoh khompi ho, haosa hon eingailut nau, chule hanmol thu hen lang ti jouse hon eingailut nau chu. Chule houbung ka chungchang thu a pan eilahpeh nau, achat chom chom a tampi tah sei jou lou eingailut nau. Chule insah lang veng ho, adeh deh a Nazareth veng ho. Amaho veng a kom ja jouse pan eilahpeh nau. Adeh deh a hilai umna, hiche, inneipa, ngailut um tah, ja um tah, lal, achule aloinu hi. Ati tah chu aloinu ahi kabol ji ahi. Hitabang kahi tauve, tin ama kalung. Chu ichan gei pan hi, tin ama hiti khati chu eiseipeh tei tapon. Kei chun kakihetsah le, ale ipi ti ding nati ham ti ho jong hi, hung min te ipi ham ti ho chu, thim kahung thei lou tan, ata chu, phone kibol jing ahi. Ahi, ama hiti khatin lunggel kanei tauve, ahi thei thei nan ta bol kati ve ti ho chu, kaga hetsah le amaho ipi ho gel no tu tu iti tu ja tu, ta chu, na kiche jeng, na kibol jeng, ana kiche lha hi. Hia chu hitanga chu keima apa khat kana umna mun, hiche UJB school a khu. Akin ho jouse chu, kibol a, kibol jeng ahi ta. Ahivang kalungthim u nom lou chu. Nilhah hi kakihou kit nilhah. Ahipoi insung chu iti lut ding tam ti kingaito le, akikhom kit uvin, akisat pet pet, genthei lunghem um pet pet ahi. Puilut jeng ute, kati uva kakihou uva, hicha, kamonu Kikim hi. Kahin pui uva. Tah kon la amahon lam jot ji het talou, ngoi he nung jeng ta. Kan kolan sunga pana chu ka kit jeng la. Ma chu ka ana chu hi jeng ahi. Hia chu kikap hen lang tha kan kikap hu hen lang le. Kiti dam. Ama te vang thu ol nom ding hin. Kikap thei lai thei khat. Kikap vang vang chu ama dinga ol nom doh thei lou ta. Hibanga chu um chu ka ngaito ka gel un le. Avel in pit kit lang. Ana tua hi, akin hi, kilang, akin kibolna mun a chu abol kit in tin, hung kit ding lang a chu, tha be a lut kit in tua kingaito le. Iti pe le, ase behseh ahipon, hiche, Nazareth veng ahin, chule hilai Bethel veng ahin, koi chom pon kho khat, houbung khat, haosa khat nu ahi. Hichun ama jong lungmonna ding, chule adalhah loipa kachapau jong alhamonna ding, kijouse kinchaina vang hi, hilai kibol tahen ti chu kigel u ahile. Hilai inneinu le pan jong eiphalpeh uve. Chule, hon hoilai jong le kinungto tah chu hilai mun a hi. kibol in, atha dam a le amang lungmong in tin, pu ipa ten ana sei in, hiche ma hi teng le atha hin, ni phabep khat, amahon pu ipa ten sei ni sagi, ni sagi sung gei hin i umpi ve. Ai, ama jong tua, ai, amaho sei chu, pu le pa sei le dihna le tua jong ama tha hi i umpi nalai diu ka ginchat. Hilai kipuilutna taona kiman a le, taona kiman a chu, ama hi ana hi, ka la va va le le, jeng a ka lungthim a kilang chu. Taona ka man to chu, ka meh be le. Taona ka taona ji, ka hemo leu ji le. Lai lham sang ka tao hi chan tabang chu hin, kikim jong alungmon na thei ding, adalhah chate jong, chule, insung mi, akhang jong, chule, hilai mun jong Pathen lungset a chan a. Pathen vangbohna chan theina dinga. Hiche in mun. Achea, pa ngailut umtah, Hetlal Kula loi nu in. Amaho jong Pathen lungset chan theina vang ham phat chan ijakai a dingin. Hilai mun in maicham khat sem utin ijakai kin toh chaina chu mang tau hite ti chu, insung miten ka kigel uva. Hilai mun hi tuni ahi. Ama, i dalha pau, ka chapau hin, aloinu chate toh chule insunga, hilai innei pa, innei nu, insung mite toh hin man nau na hi, achaina hi, i sem in tunia. Veng sung jong, Daniel te hin lai jong, het thei chan, geldoh thei chan hi, ka bepu toh ka kou jeng lhon in. Aka kou chu ka kikou ahin, akoi chu hoilang ham ipi ham jong hetu thei behseh pon. Chule, haosa ho hin, chule houbung lamkai ho hin, abon bon a hung jeng dinga hi, ka che lhon a ka kou lhon hin, hichun, ipi ham le hung thei kham kham, chule, veng nute lamkai, chule houbung sunga nute lamkai kitoh jong, ka kou lhon hin, chule tia tunia kipa umtah hi, Committee on Tribal Union General Secretary pu ama jong, ahung pang in na, lungmon nom neo ka tahsan soh ken. Ama jong mipi lah a khat ve, ka tin pi lou, pa min te. Nga din te o, mi tin. Te pe jong le, khut ga be mu te, ama din, ki bon sa, ki salam thei pu. Ka kipah lheh jeng un e, pu nangma jal a, chan di hi, lungset pa tu ka chan hi. Kipa thu ka ga sei di. Ka kipah mong mong e, insung mite ka ga pu mong mong e, hiche nei pa hi, Pathen lungsetna ka chan nau, ka lungset tah. Thim thei, ahilou le genthei le ngai hahsatna thei, hitabang, ana hitan, hijeng a le tu le tu nunga, Pathen lungset changa, chule Pathen lungsetna chan uva, in le, in neipa, chule, hilai a cheng, Pathen in, tongchin na, pi chapa ho chan ho, insung mite, in mite Pathen lungsetna chang un lang. Chule tu chunga, thopi deidei haosa upa, chi Motphung khopi haosa pu le vaihompi ho jong. Pathen tunung tuban ti le, Pathen lungsetna khopi, Pathen lungsetna vaihopna, Pathen kithopina. Inpi te insung, chule, atohkhompi ho. Abonchau chunga Pathen lungsetna hihen lang chukit le, houbung. Hiche Motphung houbung hi, genthei lengvai te, hahsatna, kal le lilun te, lungmon lhamon na tuni chan geiya. Ka lhunna pat a ijat ham khat a kihi tan. Hiche lai hi kei le ka insung mite, kei insung, chule Geljang kho mite jong, hiche lai ka pang kha uvin. I ga sim le nom pon hi chu phat a phat chun, genthei hesoh hesoh pi uva, i lunggim pi uva, houbung lamkai te ho le, atohkhompi ho jouse, pastor pu le atohkhompi ho jouse. Pathen in phattheina chan un lang, Pathen in na vaihopna vang nang chule, khopi, khopi sunga ngailutna neitah a kithopi ho. Genthei lengvai kithopina, ijakai, kal le lilun le genthei lengvai le, pan le jing, houbung mipi, Motphung houbung mipi te jouse jong, Pathen in lungsetna in, khotona chang jing un lang, thil kabol nau chunga, Pathen phattheiboh chang jing ti chu, chomcha khat sei jing lou tang ka ga sei in, ka sei jing lou ma le bepu hin, nei kithopi ding kan, ka hung tauvin e, kipa um tah, tu phat hin, hiche i dalha pau, i chapau, tupau, apu te hung, te gam le hin Tingpi bung a pat a hung ahin, hiche Tingpi bung chu eihon hesoh kei ding. A Tingpi bung a, mi maimai hi pu. Haosa te mong mong hi. Amin lo jong hi, haosa pu mong mong min alo hi. Hichu amaho jong hung lhung in, pute hi, ahung jouse, Pakai min a nei ga dindoh peh un lang, mipin jong ka ga dinpi ding hi. Hichu Pakai, Kai Kholam pute, ahung jouse, Pakai min a nei ga dinpi ding u. Kipa me. Nahung lou diu tam ti kana haisap jeng, nahung lhun le lungmon um lheh jeng in, kipa um lheh, na pute hi nei ngailu mama jeng. Puten ei ngailu dan hi, puten pute ngailu hi kidang ahi. Hia chu ka pu, ka pu mana ka pute ko. Ipi na kiphat nom ham, ju te me to, pute ne kiti chu kisim lou ahi. Ijat mo ijat neo chun kisim lou ti le. Mi puten pute ngailu hi, tuni jan tuni hung uvin, tuni jan hung kit uvin. Hichun amaho chunga insung mite le hung kipah ho ka boncha, na chung chunga pute jana ka peuvin, na hung kalson nau chunga ka kipah uve ti chu ka ga phondoh ahin. Hiti chu hin tin tun, Kikim hi, ani khon ni jong cheng khat cheng ni chu seina na lungmang hel ahi. Ama hi tunia lung kihong dom dam, mipin jong ga veu hite. Kitao pipi jeng hin, themkhat beh lung kihong in ti hi. Keiman ka kinem ka tahsan. Cheng khat cheng ni jong sei in tin kipa thei pi jong le. Hung ngaito ni tun Kikim in. Phat, nang le kipa min te. Phat ka pi ni ngo. Tang mi nang na lim mu ka lo tama tang ku. Lai lai ku mi hon. Ama hi, i dan a pau. Ka chapau, a loi nu chu hin. Chapa nu, a da da. Ka chate ni hin. Ka te ni sina. Ka pa in, athi ni in, alungmang in te, ati tuni hi te, alung kihong nante eiti vang ka lung akihong pon. Ipi sei ding ham, ipi chu pat masatna, ipi a sei ding ham ti chu ka hethem pon. Ipi jeh ham itile ka ji chu ana dammo hen a, phat chomkhat pi kana boipi hen a. Ken jong ka lunggel khat ka sei a, aman jong alunggel khat asei hile chun lungthim khat um in, kipa chu. Nikhat sunga hai le la, nikhat sunga ahinkho bei hi sei. Ka lung akidang val le sei ding ka sei ima, ka sei them thei pon. Chuteng le, hitabang ho hi, kana din khat na jong ima aum pon, hiti ho phat le hin ipi sei a, ipi bol jong ti jong kana he pon. Ahinla, Pathen in ka chunga agon ahi tah jeh hin. Sei nom leng, sei da leng, ka sei ding dinmun khat hin ahung um in ahi le. Tu jing a jong hin ipi a ka patna, ipi a ka sei ding ka he pon. Kei lunggel le kei ngaito khel lam kei in Pathen mapuina ka chang in, lam chom chom in sopi u le nao mi tampi in ngailutna nei tah in, ka ji dammona chung hihen lang, abeina chung hijongle, ijakai hin nei kithopi uvin tuni chan gei a hi, nangho jal a ka chelhah ahi ti hi ka ga phongdoh nom in ahi. Chuteng le, hiche lai in bhara ka umna mun a, ka u teni jong, ka sei jouse, ngailutna nei tah in, ka e tilouva, tuni ama kin chunga, program chaina te ho jong, manpehna ka thumna uva jong, ajon ka u te ho nang seina in, seilou thei ahi pon, amanin jong, ei ngailutna jal in, nopna eipeh, henge ati jeh in, amani chung in jong, sei jou lou kipa thu ka hin phong in ahi. Chuteng le tuni nikho a sah le lhang ahin, kou dinga kilom ho jouse ka kouna uva kona jong, na kin dang dang a boina tampi um jongle, na hin dalhah uva. Ka kana ka lhisona te ho, nahon nei gelkhohpeh uva, ka ji chung thu, akin te ho, phat te ho, achaina ga kinei leng ama thu le la ho hi, tun tu ban le tabang phat te ho kimang lou ding ahitan. Nei hung lhahpeh jiuvin mipi te ho jong nabonchauvin salam jong kabol jou pon, hilai a gomkhom hi kahin mangcha in nabonchauvin salam kahin bol uvin ahi. Kipa thu sei ding iti le, kipa thu seina ding ngen chan hin haosa lang ahin, hiti nikho a ambulance in todoh peh u. Amaho jong CoTU ho ahin, khosunga authority lam chom chom a ateng le, veng sung hijongle, nei kithopi nau, nei ngailutna te ho hi, mihem hin kasah ding hile, kasah jou lou ding ahin, Pathen nangho jouse na thilpha bolna jouse uva, Pathen phattheina bulhingse chun phattheina boh uhen ti hi Pakai mina kaga seidoh nom in. Chapang cha jong kahin, ipi kasei ding ham, ipi kabol ding ham ti jong kahethem thei pon tuni chan gei hin. Kasei khel um ahi jongle, nei ngaidam uvin lang, kasei kha ma hile eiho jouse a dingin Pathen in phatthei eiboh peh u hen ti chu kaga sei chan chu tante. Ateng le tuni hi pon themkhat kaga homdoh nom in, hiche a kahin min phah ho sese chu ngailutna neitah in hung sanpeh diu ahi ti chu Pakai mina kaga tem masat ahi. Anikho ni chu, anikho nia kaji, alung um nia kana bol ho chu, lam chom ahin tuni akin chai nia jong kabol nom kit jeh a, tunia kahin min phah ho ahi, lungset tah a nei, hiche pon lhapcha hijongle nei hung sanpeh diuvin kahin tem in, amasapen in, tun hiche khojol sunga Inpipu Koukai Len aum ahile ama hin pon khat nei hung sanpeh le kipa um inte. Kai, ha? Kai sei do. Kai sei. Chuteng le tuni kin thempu eimanpeh diu ka u jong hin pon khat nei hung sanpeh le kipa um inte. Avel vel in hin sei kit lang. Mipite ho ani hethem in lang. Kasei them lou kihi jeh a kabih bih tah sei ding hi, ana kisei them pon. Kaloipa damlou ni a, hiti nikho a, PHC a pat a, Senapati gei a eiboipi hi, u le nao sopi hi atam mama jeng in amaho chu. Khat cheh in nei ngailutna jal uva keiman la, ima lethuhna ding imacha kanei pon. Na sopi pau, i u pau, melmuna dingin pon lhapcha jong la kaga pe nom in. Kapa Lunlien, kapa Lien. Lou ma hile. Lungset tah in pon khat nei hung lahpeh o. Ateng le kapa Thangpu ahin, mi min ahin, Boisi, Sosan, kani chong ahin, Moti, nangho cheng chu nom uva hin lungset tah in hiche pon hi nei hung sanpeh uvo. Chuteng le, tunia, hiche i kin kaga man theina, phalna eipe, ngailutna neitah a eichan, ka u Seitinlal, lungset tah in hiche pon hi hung sanpeh o. Ka loipa hi ajol hi adang kahet jong aumpon, kachenna khosung uva hi ajol khat seh seh aumin. Ka Pakai lam ahung ahile pon khat hung lahpeh hen o, ajolpa het jing na dingin. He Pakai lam hung lou ham. Ateng le hiche nikho a song eitopi pa, Pa Kammang. Ha? Pa Kammang ahin, song eikhatpi pa, ka u chu, ka u ham, ka pa ham, ama chu alim kamu pon, amaho na hile, hung lhon o langa. Kei langa ding gasei le, Jangminlal pute hi ahung soh thei pon. Gal le tol ahi jeh in, chule vale hi aboi in, chule amaho hi kilahmatna ahah jeh in, ahung thei lou ngen chang ahiuvin. Anai vela um pen hi ka palen, ama seh seh hi aum in. Tuni nikhon jong ihung lhahpeh uvin, aman jong atupa mel a amu dingin kipon hi kahin pe nom in ahi. Tuna insung mite kan pe nom chu. Ka u, ka pate lah a len pen, ama chu la umlou, ka u Thang. Ka u Thang ahin ka pasai, ka pasat, ka pahoupu, ka nite jong khat seh seh um ahi jeh in, ka ni Hoinu, nu cheng chu hung doh uvo. Piu, ka upa, CoTU a secretary pa jong lungset tah in pung khat nei hung sanpeh o. Hello. Hello. Chuteng le, UJB school mo eipohpeh pau, ka u Seipu jong nom ahile lungset tah in pung khat nei hung lahpeh o. Hi ka loipa, ka loipa penpi numei ho khat khat in jong pon ka ga hol nom in. Alen pen ka u Lheikim hin, ka u Neihin, Neinu, Nei, ho hoi no cheng jong chu hung uvo. Eina hethem uvin lang mipite hon jong. Hoilai mun hijongle hahsat gentheina hijongle, anai a gamlhai a tilouva, Hengbung a pat a eihin boipiu khat, ka u teu khat aumin, ama chu kou lal ho, noma hile pon khat nei hung sanpeh u he o. Insung mite phat chu hichan chu hitan tin, mi kihi in, ilhin lal na ngen chang ahi in, nei hethem uvin lang. Kasei hi, kasei val ma le Pakai min in nei ngaidam uvin lang, kasei kha ho jouse. Tuni hung kikhom hi ho jouse a Pathen in avel vel in phatthei eiboh peh tahen ti chu phatchaina kahin sei hi, keima phat chan chu tante.